Wel, trowch gyda fi i 1 Samuel 26, os gwelwch yna. Un Samuel 26. Ni'n mynd i ddarllen y benod i gyd. O'n i wedi meddwl o tybed allan ni rannu fel an, ond dyw ddim yn ei lot o sens os nag fi'n darllen i gyd, so ni'n mynd i ddarllen y benod i gyd. Daeth y siffiaid at Saul i Gibea a dweud, onid yw Dafydd yn llechu ymryn Hachila gyferbyn a Jesimon? Aeth Saul ar unwaith i lawr i ddiffeithwch Siff, a 3,000 o wyr dewisol Israel gydag ef, i chwilio am Dafydd yno. Gwersyllodd Saul ar y briffordd ymryn Hachila gyferbyn a Jesimon, tra oedd Dafydd yn aros yn yr anialwch. Pan welodd Dafydd fod Saul yn dod i'r anialwch ar ei ôl, anfonodd ysbiwyr a chael sicrwydd fod Saul wedi dod. Aeth Dafydd ar unwaith i'r man lle roedd Saul yn gwersyllu a gweld lle roedd ef a'i gadfridog Abner, fab Ner, yn cysgu. Yr oedd Saul yn cysgu yng nghanol y gwersyll a'r milwyr yn gwersyllu o'i gwmpas. Troes Dafydd a gofyn i Ahimelech yr hethiad ac Abisai, fab Serfia, brawd Joab, pwy a ddaw i lawr gyda mi i'r gwersyll at Saul? Atebodd Abisai, fe ddo fi gyda thi. Aeth Dafydd ac Abisai i blith y milwyr liw nos, a dyma lle roedd Saul yn gorwedd ac yn cysgu yn y canol, a'i weiwffon wedi ei gwthio i'r ddeiar yn ymyl i ben, ac Abner a'r milwyr yn gorwedd o'i amgylch. Dywedodd Abisai wrth Dafydd, mae'r arglwydd wedi rhoi dy elyn heddiw yn dy law. Gad i mi ei drywanu i'r ddeiar ar weiwffon, ac 1 ergyd, ni fydd angen ail. Ond dywedodd Dafydd wrth Abisai, paid a'i lladd. Pwy a fed yr estyn llaw yn erbyn eneiniog yr arglwydd, a bod yn ddieog. Ac ychwanegodd Dafydd, cynwired a bod yr arglwydd yn fyw, bydd yr arglwydd yn sicr o'i daro. Unai fe ddaw ei amser a bydd farw, neu yntai fe a i frwydr a cholli ei fywyd. Yr arglwydd am gwaredo rhag i mi estyn fy llaw yn erbyn eneiniog yr arglwydd. Cymer di y weiwffon sydd wrth ei ben, a'i gostrel ddŵr, ac fe awn. Cymerodd Dafydd y weiwffon a'r gostrel ddŵr oedd yn ymyl pen Saul, ac ymaith a hwy heb neb weld na gwybod na deffro. Yr oedd pawb yn cysgu, am i'r arglwydd anfon trwmgwsg arnynt. Dringodd Dafydd trwy'r bwlch a sefyll draw ar gopa'r mynydd, a chryn bellter rhyngddo a hwy. Yna gweiddodd Dafydd ar y milwyr, ac ar Abner fab Ner, a dweud, pam nad wyt ti'n ateb Abner fab Ner? Atebodd Abner, pwy wyt ti sy'n gweiddi ar y brenin? Ac meddai Dafydd wrth Abner, onid wyt ti'n ddyn, pwy sydd debyg i ti yn Israel? Pam yntau na fyddet wedi gwarchod dy feistr, y brenin, pan ddaeth rhywun i'w ladd? Nid da yw'r peth hwn am wneithost. Cynwired a bod yr arglwydd yn fyw yr ydych yn wir yn heiddi marw am beidio a gwarchod eich meistr yn einiog yr arglwydd. Edrych yn awr, ple mae gweiwff o'n y brenin a'i gostrel ddŵr oedd wrth ei ben. Adnabu Saul lais Dafydd, a dywedodd, ai dy lais di ydyw fy mab Dafydd? Atebodd Dafydd, ie farglwydd frenin. Ychwanegodd, pam y mae fy arglwydd yn erlyd ei was? Beth a wneithim a pha ddrwg sydd ynof? Gwrandawed fy arglwydd frenin yn awr ar eiriau dy was. Os yr arglwydd sydd wedi dy annog i'm herbyn, derbyniad offrwm. Ond os bodau meidrol, bydded iddynt fod dan felltith ger bron yr arglwydd, a mi iddynt fy ngyrru allan heddiw rhag cael fy rhan yn etifeddiaeth yr arglwydd, a dweud, dos a ddola ddiwiau eraill. Paid a gadael i'm gwaed ddisgyn i'r ddeiar allan o bresenoldeb yr arglwydd, oherwydd fe ddaeth brenin Israel allan i geisio chwanen, fel un yn hela petrysen mynydd. Ac meddai Saul, yr wyf ar fai, tyr dy nôl fy mab Dafydd, oherwydd ni wnaf niwed i ti eto, am i'm bywyd fod yn werthfawr yn dy olwg heddi. Bym yn ynfyd a chyfiliornais yn enbyd.
Yna, atebodd Dafydd, dyma'r weiwffon o frenin. Gad i un o'r llanciau ddod drosodd i'w chymryd. Mae'r arglwydd yn talu nôl i bob un am ei gyfiawnder a'i ffyrlondeb, oherwydd fe roddodd yr arglwydd di yn fy llaw heddi, ond nid oeddwn am estyn fy llaw yn erbyn eneiniog yr arglwydd. Fel y byd y einioes di yn werthfawr yn fy ngolwg i heddi, bydded fe einioes unnau yn werthfawr yng ngolwg yr arglwydd i'm hachub o bob cynni. Dywedodd Saul wrth Dafydd, bendith arnat fy mab, fe wneud i orchestion a llwyddo. Wedi hynny aeth Dafydd i ffwrdd a dychwelodd Saul adre. Amen. Iawn, wel, just recap bach ar ein cyfer ni i ddechrau te. Wythnos diwetha, os chi'n cofio, chi sganio nôl i'ch Beible, pennod 25, glywson ni am Abigail a Dafydd, os chi'n cofio. A fe gaethon ni esiampl o rywun yn pechu yn erbyn Dafydd, Nabal. Y dyn yna nath dweud, wel, pwy yw i ddod a gofyn pethau ohono fi. Mae Dafydd yn neb mewn geiriau eraill, ond oedd Dafydd wedi bod yn dda iawn tuag at Abigail a Nabal. Ond beth bynnag, mae Dafydd yn mynd yn grac. Ac oherwydd hynny, mae'n colli golwg ar ei rôl fel brenin o dan law Duw, i ymladd brwydrau Duw, os chi'n cofio, a mae'n mynd a mae'n ceisio dial yn un erth ei hunan. Mae'n mynd i ladd pawb, Nabal a pawb arall sydd yna, dial mwyn ei enw ei hunan. Ond yn ei drigaredd mae Duw wedi anfon Abigail. Mae'n anfon Abigail, a dyma Abigail yn mynd yn ffyddlon o flaen Dafydd, risg mawr, ac yn dweud, dyma beth yw ewyllus Duw, dyma beth mae Duw yn gwneud fan hyn, mae Duw yn dy rwystro di trwy fy anfon ni rhag i ti wneud camgymeriad. Gad i'r arglwydd ofalu am Nabal, mae popeth yn nwylo yr arglwydd. Mae wedi addo a byddi di'n llwyddo fel brenin. Ac felly mae hi yn offeryn yn llaw Duw, a mae hynny wedi digwydd nid unwaith, nid dwywaith, ond teirgwaith erbyn hyn. Mae'r arglwydd wedi stepo mewn ac wedi rhwystro Dafydd rhag gwneud camgymeriad mawr. Tro cyntaf, oedd trwy Jonathan, nath ddod at Dafydd, os chi'n cofio, yn yr anialwch, a dod â gair Duw iddo fe. Yn ail wedyn, pan oedd Dafydd wedi torri gwisg Saul, ac yn mynd i fynd a'i ladd tra oedd e'n mynd i'r tŷ bach, dyma fe'n arbed rhag hynny trwy gydwybod a nawr y trydydd tro trwy Abigail. A mae'n atgoffa ni nag yw pa mor aslon yw'r arglwydd. Teirgwaith mae'n dod ac yn camu mewn cyn i Dafydd wneud camgymeriad. I ni mor araf fel pobl i ddysgu. I ni'n gallu bod mor araf i weld beth mae'r arglwydd yn dweud wrthyn ni ac i gymryd sylw o beth mae'r arglwydd yn ei ddweud y tro nesaf. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn tynnu sylw i Dafydd ar wahân i neb arall. I ni yr un peth. I ni fel pobl yr un mor araf. Peidiwch edrych ar Dafydd a meddwl, drian ar Dafydd. Na, drian ar ni i gyd. Dyn ni gyd yr un peth. I ni gyd yn bobl sy'n cwympo i fai ar ôl bai ac yn aml yn colli golwg ar bwrpasau Duw, ewyllus Duw, natur Duw. Pan mae pethau'n mynd yn anodd yn enwedig, i ni'n gallu colli golwg ar y pethau yma. Ond beth sy'n hyfryd fan hyn yw, mae gyda Dafydd frodyr a mae gan yr arglwydd offerynnau, dulliau gwahanol, i ddod a dangos gras tuag at ei bobl. Dyna beth welson ni gyda Jonathan, gyda cydwybod Dafydd a gyda Abigail wedyn. A dyna lle dyn ni wedi cyrraedd pennod 26. A mae'n chydig bach o déjà vu moment, achos mae pennod 26 yn debyg iawn, os ydych chi yma, i bennod 24, lle mae Dafydd yn arbed bywyd Saul. Dyna pa mae'r teitl yn dweud, Dafydd yn arbed bywyd Saul eto. Mae'n debyg iawn i'r hanes sydd wedi bod ym mhennod 24. Chi'n meddwl, wel, pam bod nhw'n nodi hwnna eto te? Pam nodi yr un math o hanes eto? Na fydde fe'n well cael rhywbeth gwahanol, spice fel an, rhyw fath o variety bach, ond na. Mae'n bwysig, actually, bod ni'n gweld mae'r arglwydd yn bwrpasol fan hyn. Mae'r arglwydd yn dangos sut mae'n gweithio yng nghalon Dafydd. A be mae'n dangos i ni fan hyn yw, pan mae trwbl yn codi, pan mae Duw yn delio ac yn raslo'n tuag at Dafydd, ydy e'n mynd i ddysgu ei wers. Ydy ni'n mynd i weld newid yn ei galon ni.
Ydy e'n mynd i gymryd sylw o'r ffaith fod Duw yn raslon, yn delio gyda fe? Neu ydy e'n mynd i fynd yn ôl i fod yr un hen Dafydd eto? Chi'n gweld, oedd wedi cael y rhybydd ym mhenod 24, paid â mynd o flaen ewyllus yr arglwydd. Nath e dorri cornel y wisg a dyma gydwybod yn dod mewn. Wedyn, pennod 25, oedd e'n mynd i fynd â lladd Nabal a'i ffrindiau. A dyma Abigail yn dod. Duw eto yn sefyll i mewn yn y bwlch. Ond ar ddiwedd y bennod yna, beth sy'n digwydd? Mae Dafydd yn cydnabod. Diwedd pennod 25, mae Dafydd yn cydnabod. Mae'r arglwydd wedi fy rhwystro i fan hyn. Trwy ei offeryn, Abigail. Ond beth sy'n digwydd tro nesaf nawr? Mae rhywun yn talu drwg am y daioni mae Dafydd wedi ei ddangos iddyn nhw. Oedd Dafydd wedi bod yn dda, os chi'n cofio, teg at Nabal. Dyma Nabal yn bod yn gas yn ôl. Wel nawr, mae Dafydd unwaith eto yn cael ei wynebu gyda sefyllfa lle mae rhywun yn talu drwg am dda. Mae Dafydd wedi arbed bywyd Saul, ond mae Saul yn dod ar ei ôl unwaith eto. Mae'n neud rhywbeth drwg. Ydy e'n mynd i wylltio unwaith eto? Ydy e'n mynd i fod eisiau lladd Saul fel oedd eisiau lladd Nabal? Dyna'r cwestiwn. Ydy Dafydd yn wahanol? Mae wedi cydnabod ar ddiwedd pennod 25, mae'r arglwydd wedi achub i fan hyn, rhag pechod, rhag pechu yn ei erbyn rhag dial mwyn fy enw fy hun. Ond y cwestiwn yw, beth sy'n mynd i ddigwydd tro nesaf? Os rhaid i'r arglwydd sefyll i mewn eto? Neu ydy'n gwybod yn well y tro yma? Wel, mae hwnna'n dod â ni at pennod 26. Mae'r bennod yn dechrau gyda pobl syth. Sa'n gwybod beth mae Dafydd wedi wneud yn ebyn pobl syth, ond dyn nhw rili ddim yn licio Dafydd. Maen nhw'n, beth chi'n gweud Saesneg, graso fel an, trwy'r amser, am ryw reswm, maen nhw wastad yn, sa'n gwybod pam. Yr eildro nawr, maen nhw'n mynd at Saul ac yn dweud, gyda llaw Saul, mae Dafydd fan hyn os ti eisiau dod i'n ôl e. A mae Saul yn ei ffolineb yn mynd. Yn ei ffolineb, mae e'n mynd. Chymod, mae yna ddihareb diarhebion 26 adnod 11. Fel cyn troi nôl at ei gyfog vomit, felly y mae'r ffwl sy'n ailadrodd ei ffolineb. Ar ddiwedd y bennod, mae Saul yn cydnabod ei ffolineb. Ond beth mae'n neud yw, mae yn mynd ar ôl Dafydd eto. Nawr, ar ddiwedd pennod 24, mae Saul wedi dweud, dwi mor sori. Dwi mor sori, Dafydd. Dwi'n sylweddoli bod ti wedi gwneud da i fi a bod fi wedi bod yn ddrwg tuag ato ti. Dwi'n sylweddoli mai ti yw eneiniog yr arglwydd. Ti yw'r un sydd i fod yn frenin. Ac eto, yn y galon, beth ni'n gweld yw, mae Saul dal eisiau arglwyddiaethu. Mae Saul yn dal i fod eisiau bod yn frenin. Dyw e ddim yn fodlon roi ei bwer beth mae moyn heibio. Mae dal yn mynd ar ôl i ewyllus A mae yna wers i ni fyna. Mae yna her enfawr i ni fyna. Allwn ni gyffesu Crist yn arglwydd gyda'n gennau, ond dyw hynny ddim yn golygu fod e'n arglwyddiaethu yn y galon. Mae ddau'n gorfod bod yn wir. Allwn ni ddweud pob math o bethau, ond beth sy'n wir yn y galon yw'r cwestiwn. Pwy sy'n arglwyddiaethu yn y galon? Pwy sy'n rheoli? Pwy sy'n teyrnasu yn y galon? Gyda Saul, mae'r gwirionedd yn dod mas, chi'n gweld. Mae'n dod yn amlwg iawn i bawb. Mae'n dal i fod eisiau gwneud beth mae moyn gwneud. Sdim ots gyda fe beth mae'r arglwydd eisiau. Sdim ots gyda fe fod yr arglwydd wedi dewis Dafydd. Dyw e ddim yn fodlon sefyll heibio. Mae'n mynd i geisio lladd Dafydd eto. Ac felly nawr te, ydy Dafydd wedi dysgu ei wers. Beth mae Dafydd yn mynd i wneud? Achos beth sy'n digwydd, allwn ni'n checio bod nhw ddim angen cyfieithu. Cymryd beth lle bydden nhw. Beth sy'n digwydd fan hyn yw, unwaith eto fel wedys i, mae Saul wedi talu drwg am dda. Mae Saul wedi gwneud rhywbeth dyle fe ddim. Beth mae Dafydd yn mynd i wneud? Wel, edrychwch ar adnod 5. Edrychwch ar adnod 5. Aeth Dafydd ar unwaith i'r man lle roedd Saul yn gwersyllu a gweld lle roedd a'i gadfridog Abner a Abner yn cysgu. Felly, peth cyntaf dyn ni'n gweld yw, mae Dafydd yn mynd ar frys. Yn mynd ar frys
i geisio gweld lle mae Saul. A chi'n dechrau meddwl falle, na, ydy e wedi mynd unwaith eto ar frys mwyn lladd Saul? Ydy e wedi cael digon? Ydy e wedi gwylltio fan hyn? Ond y tro yma, dyw e ddim yn cael ei reoli gan ei ewyllus ei hunan. Dyw e ddim yn cael ei reoli gan emosiwn fan hyn. Dyw e ddim yn mynd yn grac ac yn dweud fi eisiau lladd Saul a'i holl filwyr i gyd. Mewn gwirionedd, mae'r gwas sydd gyda fe tro yma yn dweud, dyma ni, edrych. Mae Duw wedi rhoi Saul yn ein dwylo ni. Mae Duw wedi rhoi popeth sydd ei angen arno ti mwyn i laddau. A ti'n gwybod beth? Sdim rhaid i ti wneud dim byd. Na i laddau, mae'n dweud. Abisai. Mae Abisai yn dweud, na i laddau. Pa'i poeni? Ond y tro yma, dyw Dafydd ddim yn mynd. Dyw Dafydd ddim yn mynd o flaen ewyllus yr arglwydd. Dyw Dafydd ddim yn mentro lle dyle fe ddim mentro. Y tro yma, Dafydd yw'r un sydd yn dweud, na. Nid dyna ein cyfrifoldeb ni. Nid dyna sut dylen ni ymateb. Chi'n gweld mae Dafydd nawr yn wahanol. Mae'r arglwydd wedi delio gyda'i galon e. Mae'n ymddiried yng ngair yr arglwydd. Ac os sylwch chi yn y darlleniad, mae popeth yna, mae popeth o'i flanau. Mae Saul yn cysgu o'i flanau, mae'r weiwffon yna, y weiwffon oedd Saul wedi trial lladd Dafydd gyda ddwywaith. Ond yn hytrach na hynny, mae Dafydd yn dweud, paid a'i laddau, paid a mynd, oherwydd fe yw yn einiog Duw. So mae e nawr yn dysgu, na, mae'r arglwydd yn gyda fi lle fi fod, dwi ddim i daro yn ôl. A chi'n gweld gallai Dafydd fod wedi dweud rhywbeth fel hyn. Wel, dwi ddim i fod cyffwrdd â Saul, ond Abisai, allu di wneud beth i ti moyn. Ti'n berson dy hunan. Allu di ddewis wneud beth i ti moyn. Di hwnna ddim byd i wneud gyda fi. Ond nid dyna agwedd Dafydd. Chi sylwi fan hyn? Nid yn unig mae calon Dafydd wedi ei droi nawr at ewyllus pwrpasau a natur Duw, ond nawr mae yn offeryn sydd yn cadw Abisai rhag syrthio mewn pechod. Mae'n cadw Abisai nawr rhag pechu, oherwydd bod e wedi gallu sefyll yna a dweud, na, nid dyma beth yw ewyllus yr arglwydd. A chi'n gweld dyma hyfrydwch Duw yn gweithio yn ein calonnau ni. Mae Duw wedi defnyddio Jonathan ac Abigail fel offerynnau mwyn cynorthwyo Dafydd. Nawr fod Dafydd yn meddwl yn ddwyfol am fywyd, am ei bwrpasau a beth yw ewyllus Duw ar ei gyfer e, mae nawr yn gallu bod yn offeryn ar gyfer rhywun arall, Abisai. Mae nawr yn sefyll yn y bwlch ac yn rhwystro Abisai rhag syrthio i bechod. A mae gyda fe gonsern dros mwy na jyst fe'i hunan, mae gyda fe gonsern dros bobl Dduw. Pobl a natur Duw. Felly Duw ddim jyst yn meddwl am beth mae Duw eisiau fi wneud, beth fydde Duw eisiau ni wneud. Beth fydde Duw eisiau Abisai wneud. Beth fydde ewyllus Duw dros o fe. Beth yw ewyllus Duw dros Saul. Beth yw ewyllus Duw dros bob un ohono ni. Sut gall anrhydeddu'r arglwydd? Yna chi hyfryd fe bod ni fel pobl yr arglwydd yn gallu bod â chonsern, a mi ddyle fod concern gyda ni, dros fwy na jyst beth yw'n cyfrifoldeb i, beth yw'n cyfrifoldeb ni. Sut allwn ni annog ein gilydd i anrhydeddu'r arglwydd, i wasanaethu'r arglwydd, i addoli'r arglwydd fel y dylen ni. Os i ni'n gweld rhywun arall sydd yn ein plith ni, yn mynd i wneud camgymeriad i ni'n gwybod sydd yn bechod, y peth gorau allwn ni'n wneud yw i rhybuddio nhw. Na, paid â gwneud hynny, dyw hwnna ddim yn anrhydeddu'r arglwydd. Dyw hwnna ddim yn plesio'r arglwydd. Dyna'n union beth mae Dafydd yn gwneud fan hyn. A mae'r llall yn gwrando, wrth gwrs, mae Abisai yn derbyn. Dyw e ddim yn mynd ac yn lladd Saul. A dyn ni'n gallu gweld fan hyn, mor hyfryd mae'r arglwydd yn gweithio nawr trwy Dafydd. Yr un gynt oedd angen rhywun arall i ddod a sefyll a'i helpu fe. A chi'n gwybod, mae hwnna'n dangos rhywbeth i ni am natur bywyd y Cristion. Mae'n, lan a lawr, dros y lle i gyd. Mae yna adegau mywyd Dafydd lle mae angen rhywun i ddod yn offeryn i'w gynorthwyo fe.
Ond mae yna adegau yn ei fywyd lle mae yn gallu cynorthwyo rhywun arall. A chi'n gwybod, mae angen gostwng eiddrwydd wedyn, yn dos e? I wybod, a i fi sydd angen help fan hyn, neu a i fi sydd angen mynd i helpu nhw. A mae'n bwysig bod ni'n chwilio'n calonau, a bod ni'n gofyn am ostwng eiddrwydd, achos dyna'r peth anodd fan hyn, achos os byddai Dafydd, pan oedd pethau'n anodd arno fe, wedi troi at Abigail a mynd, pwy wyt ti siarad gyda fi fel yna? Pwy wyt ti ddweithio fi bod fi'n wrong? Pwy wyt ti ddweithio fi bod fi ddim yn cael gwneud beth i fi moyn gwneud? Dyna'r ymateb naturiol, ddynol yno ni'n dyfa. Os bydde fe wedi ymateb fel yna, yn falch, bydde fe ddim lle mae nawr i allu cynorthwyo rhywun arall. I allu dangos pwrpasau Duw, dangos ffyrdd yr arglwydd i rywun arall. Ac yn ogystal â hynny, mae e'n ymddiried y cyfan i'r arglwydd, i'r fath raddau, a mae'n dweud hyn, falle bydd e ddim yn delio gyda Saul yn syth. Mae'n dweud falle bydd yr arglwydd yn delio gyda Saul a bydd e jyst yn marw. Mae'n dweud dyw ddim yn disgwyl y bydd yr arglwydd yn taro fel awr yn y fan ar lle. Ond be mae'n dweud yw, bydd yr arglwydd yn delio gyda fe. Mewn geiriau eraill, dyw e ddim yn edrych ar Nabal, os chi'n cofio, gafodd Nabal ei daro lawr ar ôl 10 diwrnod i'r stwff i gyd ddigwydd. Ond dyw e ddim yn mynd, gret na fe, dim ond 10 diwrnod sy'n eisiau fi aros te. Na, mae'n sylweddoli, mae popeth yn nwylo'r arglwydd. Ond os nag yw'r arglwydd yn taro Saul i lawr mewn 10 diwrnod, dyw hwnna ddim oherwydd bod yna unrhyw ddiffyg yn yr arglwydd. Dyw hwnna ddim oherwydd bod yr arglwydd ddim digon grymus i wneud hynny, neu ddim digon abl i wneud hynny. Mae hynny oherwydd bod yr arglwydd ddim eisiau taro fe lawr eto. Mae gyda fe rhywbeth arall sydd i'w ddysgu o'r sefyllfa, sydd angen falle paratoi Dafydd ar ei gyfer cyn fod e'n dod yn frenin. Mae'n bwysig bod ni'n gweld amseru sofran Duw, a bod ni'n trystio yn amseru sofran Duw. Bod ni'n gallu dweud, bod beth bynnag mae'r arglwydd eisiau i ddigwydd, bydd yr arglwydd yn gwneud yn berffaith. Mae gyda ni arglwydd sydd ddim yn gwneud mistakes. Dyw e ddim yn gwneud mistakes. Felly beth bynnag sy'n digwydd yn eich bywyd chi, beth bynnag chi'n meddwl chi'n gorfod aros amdano, a bod chi'n meddwl, dwi ddim yn gallu deall hyn, dwi ddim yn gallu deall pan bod fi dal yn sal, neu dal yn stryglo, neu dal yn beth bynnag yw dyw'r arglwydd ddim wedi gorffen gyda chi, lle mae Dyw e ddim wedi gorffen eto. Felly byddwch yn amyneddgar, chwiliwch eich calonnau, gofyn i'r arglwydd, beth wyt ti eisiau dangos i fi te? Dwi'n disgwyl wrtho ti. A mae hwnna'n bwysig bod ni'n gallu aros yn yr arglwydd wedyn. Disgwyl wrth yr arglwydd, ond aros, gorffwys yn yr arglwydd, lle mae wedi'n gosod ni. O'n i'n darllen gweddi gan un o'r Puritaniaid yn ddiweddar, ac oedd yn ddiddorol, oedd e'n dweud, I sometimes seek Egypt. I sometimes seek beth o'n i arfer bod gyda'r hen fywyd, yr hen ffordd o fyw. But you give me wilderness. You don't give me Canaan, you give me wilderness. Weithiau mae'r arglwydd, pan dyn ni'n gofyn am yr hen bethau, yn ein gosod ni mewn lle dyn ni'n sylweddoli, beth ni angen yw dim byd ond yr arglwydd ei hunan. Yr arglwydd gyda ni yn yr anialwch yna, mwyn ein dysgu ni i orffwys ynddo fe. Ewn ni symud ymlaen. Nawr, ni'n gweld fod Duw yn dal i fod ar waith, ar ochr Dafydd, o blaid Dafydd yn y sefyllfa yma, oherwydd yn adnod 12, mae'n dweud wrthyn ni fod Duw yn anfon trwmgwsg ar Saul a'i filwyr i gyd. Okay? So mae Saul nawr yn cysgu'n drwm oherwydd fod Duw wedi anfon trwmgwsg. A mae hwnna'n bwysig oherwydd be mae'n dangos i ni yw, nid Dafydd sydd yn gwneud unrhyw beth fan hyn, Duw sydd yn dal i fod yn gweithio mwyn cyflawni ei bwrpasau. Okay? Ond yn adnod 13, mae'r stori mynd chydig bach yn wahanol i stori diwetha yn mhenod 24 gyda'r sefyllfa gyda Dafydd a Saul. Tro yma nawr, yn lle fod Dafydd yn sefyll mas, fel nath mynd mas o'r ogof a sefyll o flaen Saul, tro yma, mae'n gwneud hyn, adnod 13. Dringodd Dafydd trwy'r bwlch a sefyll draw ar gopa'r mynydd a chryn bellter rhyngddo a hwy. Yna gweiddodd Dafydd ar y milwyr ac Abner fab Ner.
Nawr, ym Mhenod 24, nath e ddod mas o'r ogof a wynebu Saul yn syth. Ond tro yma, yn ddiddorol, dyw e ddim yn gwneud hynny, mae'n dringo fyny trwy rhyw fwlch, lan reit i dop mynydd, a gwneud yn siŵr fod e'n ddigon pell i ffwrdd o Saul a'i filwyr. Nawr, dyw'r gair ddim yn dweud wrthyn ni pam mae Dafydd yn gwneud hynny. Pam fod e'n gwneud hynny? Doedd dim angen fod e'n gwneud hynny, yn amlwg oherwydd mae wedi sefyll o flaen Saul yn y gorffennol. A bod yr arglwydd wedi ei gadw fe. Mae gyda fe'r addewid, mi fydd e'n frenin Israel. Ond, am ryw reswm, mae e'n mynd i dop y mynydd ac yn gweiddi lawr. A'r unig reswm allai i feddwl am, yr unig awgrym beth bynnag yw, mae'n ofn. Mae'n ofn. Mae'n poeni. Os yw e'n sefyll reit o'i blaenau nhw, yng nghanol y gwersyll, bydd Saul yn ei ladde. Allwch chi ddeall pan bod e'n ofn gobeithio, mae Saul wedi trio lladd Dafydd eitha lot o weithiau erbyn hyn, ynddo fe? Doedd ddim rhaid iddo fe fod yn ofn, ond mae e'n ofn. A mae hwnna'n dangos rhywbeth o natur pobl i ni, nag yw e? I natur ni, natur ddynol. Ein bod ni yn derbyn pob math o addewidion gan Dduw, mae'r arglwydd wedi gweithio mewn pob math o ffyrdd ein mwyni yn y gorffennol, ond i ni dal yn gallu ofni, i ni dal yn gallu amau, i ni dal yn gallu poeni, ond sylwch, dyw e ddim yn rhwystyr i Dafydd i fentro mas mewn ffydd. Mae e'n dal i weiddi arnyn nhw. Mae'n dal i'w confronto nhw gyda'r broblem, gyda'i pechod nhw, gyda'r hyn mae Saul yn ei wneud. Ond mae'n gwneud hynny a mae ofn yn ei galon e. Mae hwnna'n rhan naturiol o bobl. Pobl fel chi a fi. Mae e'n mynd, ond mae e'n mynd yn dal i ofni. Beth os? Peidiwch yn meddwl fod hwnna'n rhywbeth sy'n annaturiol i ddynolryw. Dyw e ddim. Pan ni'n mynd trwy fywyd, mae'n dal amheuon yn mynd i godi. Ond peidiwch ag adael fe'r eich rhwystro chi rhag bod yn ifydd i ewyllus yr arglwydd. A'r peth cyntaf mae'n neud, mae'n siarad gyda, nhw'n ni alw fe'n Head of Security, Saul, Abner. A dyn oedd yn prif filwr Head of Security y gyfrifol am y gwersyll. A mae'n rhoi row iddo fe, mae'n dweud, dyle ti fod yn gwarchod Saul, ond ti ddim wedi gofalu am dyfeistyr. Adnod 16, nid da yw'r peth hwn a wneithost. Cynwired y bod yr arglwydd yn fyw ar ydych yn wir yn heiddi marw am beidio a gwarchod eich meistr yn einiog yr arglwydd. Mae'n ddiddorol, mae'n galw fe mas am ei ddiffyg mewn gwirionedd. Dwi ti ddim wedi anrhyddeddu dyfeistyr trwy fod yn ffyddlon i Saul. Ond beth bynnag, mae Saul yn clywed y commotion, y gweiddi yma. A mae'n deffro. A mae'n nabod llais Dafydd yn syth. Ag Dafydd, ag ti sydd yna fy mab. A mae sgwrs wedyn fel chydig bach o déjà vu yn debyg iawn i benod 24. Lle mae Dafydd yn gofyn, pam ti'n ferli di? Pam ti'n dod ar yn ôl i unwaith eto? Pam wyt ti'n gwneud hyn? Ond dwi eisiau ni sylwi sut mae Dafydd yn delio gyda Saul. Mae hwn yn bwysig. Adnod 19 ag 20 i ddechrau te. Gwrandawyd fy arglwydd frenin yn awr ar eiriau ei was. Os yr arglwydd sydd wedi dy annog i'm herbyn, derbyniad offrwm. Ond os bodau meidrol, bydded iddynt fod dan felltith ger bron yr arglwydd, a mi iddynt fy ngyrru allan heddiw rhag cael fy rhan yn etifeddiaeth yr arglwydd, a dweud dos a ddola ddiwiau eraill. Paid a gadael i'm gwaed ddisgyn i'r ddeiar allan o bresenoldeb yr arglwydd, oherwydd ddaeth brenin Israel allan i geisio chwanen, fel un yn hela petrysen mynydd. Nawr, dyma beth mae Dafydd yn dweud fan hyn, in layman's terms. Mae'n gofyn, pwy sy'n dy anfon di? Pwy sy'n dy annog di i ddod ar yn ôl i? Ife Duw sydd wedi? Ife Duw sydd tu ôl i ti yn dod ar yn ôl i? Neu wyt ti'n gwneud beth wyt ti moyn gwneud yn dy enw dy hunan, dan ddylanwad dynion? Pwy sy'n dy gymell di? Pwy sy'n dy annog di? Achos y cwbl mae Dafydd yn eisiau gwneud, mae'n dweud yw bod yn ffyddlon i'r arglwydd, gwneud ewyllus yr arglwydd. Pam wyt ti'n dod ar ôl rhywun sydd fel chwanen, rhywun sy'n ddiniwed yn gwneud dim byd, rhywun sydd yn fach, sydd jyst eisiau gwneud ewyllus yr arglwydd?
Be sy'n dy gymell di? A dwi eisiau ni sylwi beth mae Dafydd yn gwneud fan hyn. Mae hwn yn bwysig. Sut mae'n cyfathrebu? Be mae'n gwneud yw gofyn cwestiwn sy'n goleio calon Saul iddo fe. Be mae'n gwneud yw, mae'n gwneud i Saul, dyw e ddim yn condemnio Saul, really. Dyw e ddim yn lladd Saul yn sicr, dyw hwnna ddim yn mynd i helpu fe. Ond beth mae'n gwneud yw gofyn y cwestiwn, beth sydd tu ôl i dy weithredoedd di? Beth sydd tu ôl i'r pethau ti'n gwneud? A mae hynny'n arwain Saul i edrych ar ei galon. Pam wyt ti'n gwneud y pethau ti'n gwneud? Beth sy'n gyrru ti? Beth sy'n dy gymell ti? A mae hwnna'n wir i bob un ohono ni. Mae'r arglwydd heddi yn gofyn i ni, beth sy'n dy gymell ti? Beth sy'n dy annog ti? I fyw y ffordd wyt ti'n byw bywyd. Pwy sydd y tu ôl i dy benderfyniadau di? I dy ewyllus di? I fe ewyllus yr arglwydd yw e, neu dy ewyllus di yw e? I fe dy gymhellion di yw e, neu cymhellion di yw e? Ac yn sydyn, mae'r beth yn clico yng nghalon Saul, y mywyd Saul. Nid fod e'n plygu iddo fe, ond mae'n dod i ddeall, dwi ddim wedi bod yn byw i'r arglwydd. Dwi ddim yn gwneud ewyllus yr arglwydd, dwi'n ceisio ewyllus fy hunan. Dwi'n pechu. A mae'n werth i ni gofio beth mae Saul yn neud fan hyn, oherwydd bob tro i ni mewn sefyllfa lle mae yna broblem yn codi, mae hwnna'n arf ar ein cyfer ni. Mae hwnna'n tŵl i ni ddefnyddio. I ofyn i rywun, pwy sydd y tu ôl i hyn? Efe ti neu efo'r arglwydd? Wyt ti'n gallu dweud gyda hyder, mae'r arglwydd sydd yn ewyllysio hyn? Neu wyt ti jyst yn mynd yn dy enw dy hunan? A chi'n gweld falle bod chi'n gallu meddwl, na glyfar yw Dafydd. Na ddoeth yw Dafydd yn gallu dweud hynny. Ond chi'n gweld mae Dafydd yn gallu dweud hynny achos mae'n siarad o brofiad. Dyna beth sydd wedi bod yn digwydd yn y ddwy bennod diwetha. Sef fod yr arglwydd wedi goleio calon Dafydd i ofyn y cwestiwn, pwy sy'n ei gymell ewyllus pwy mae e'n gwneud. Pan oedd e'n mynd ar ôl Nabal, ewyllus pwy oedd e'n gwneud? Ewyllus ei hunan, yn lle ewyllus yr arglwydd. Pan oedd eisiau torri gwisg Saul i ffwrdd a'i ladd ewyllus pwy oedd e'n neud? Ewyllus ei hunan, nid ewyllus yr arglwydd. A chi'n gweld beth mae'n neud yw trin eraill fel mae'r arglwydd wedi ymdrin ag e. Beth mae'n gwneud yw dangos gras tuag at eraill fel mae'r arglwydd wedi dangos gras tuag ato fe. Mae'n bwysig, yr unig beth sy'n gosod Saul a Dafydd ar wahân yw gras Duw. Fod gras wedi cael ei ddangos i Dafydd pan oedd pethau'n anodd. Fod yr arglwydd wedi anfon Abigail, Jonathan, cydwybod. Ac yn yr un ffordd fan hyn, mae gras yn cael ei ddangos i Saul trwy Dafydd. Petai e ond yn plygu. Petai e ond yn ildio i ewyllus yr arglwydd. Petai ond yn dweud, ti'n gwybod beth? Ti'n iawn, Dafydd. A mae'n dweud e gyda geiriau, ond dyw e ddim yn rhoi heibio ei arglwyddiaeth, ei frenhiniaeth ac yn dweud, arglwydd, dwi eisiau byw i ti a gwneud ewyllus ti. Mae'n cydnabod ewyllus ti, ond dyw e ddim yn plygu iddo fe. A mae hwnna'n rhywbeth arall sy'n bwysig bod ni'n gwahaniaethu. I ni'n gallu cydnabod arglwyddiaeth yr arglwydd, mae fe yw yr arglwydd, ond bod ni ddim yn dweud fe yw'n arglwydd i. Fe yw fy mrenu ni. Dwi'n plygu iddo fe. Mae'n werth gofyn y cwestiwn i ni'n hunan. Ble dwi'n sefyll? Falle bod fi'n gallu gweld mae fe yw'r arglwydd, bod e'n teyrnasu dros greadigaeth, bod fi yn mynd i ofyn roi ateb iddo fe ar y dydd ola, bod fi yn mynd i wynebu barn, ond dwi ddim yn fodlon byw iddo fe, dwi ddim yn fodlon ildio fy enaid iddo fe nawr. Dyna le triennus i fod os mai dyna lle ydych chi. Ond i fynd nôl at ras yr arglwydd, mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld fan hyn, mae beth sydd wedi arwain Dafydd i weld beth yw ewyllus Duw ar ei gyfer i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, dim ond gras Duw. Dim ond gras Duw trwy bobl a ffyrdd dirgel Duw. A dyna yw ein anthem ni. I ni ddim ond yma, bore yma, fel pobl sy'n eiddo i'r arglwydd oherwydd bod ni wedi profi a derbyn gras yr arglwydd. Trwy ras Duw, yr hyn ydwyf mae Paul yn dweud yn 1 Corinthiaid. A ni bu ei ras ef tuag ataf yn ofer. Yn wir, mi lyfuriais yn hyleithach na hwy i gyd. Eto nid my fi, ond gras Duw
oedd gyda mi. A dyna hyn ni'n dweud bore yma. Oherwydd dyna mae Dafydd yn dweud, yn adnod 24 mae'n dweud mewn ymateb i Saul, fel y byd y einioes di yn werthfawr yn fy ngolwg i heddiw, bydded fy einioes unna yn werthfawr yng ngolwg yr arglwydd i'm hachub o bob cynni. Mae'n rhoi hynna o dan yr arglwydd yn dweud, dim ond bod yr arglwydd yn fy ngweld i yn werthfawr ac yn fy nghadw fi rhag syrffio, yn tywall rhagor o ras tuag atai. Ac felly mae Duw ar waith yng nghalon Dafydd. Mae'r un gras yn cael ei ymestyn i Saul, ond dyw e ddim yn derbyn. Dyw e ddim yn plygu. Dyw e ddim yn ildio. Ac yn ola fi eisiau gorffen gyda hyn. Ges i'n haro wrth i baratoi, os dim ots pa mor galed mae Dafydd yn ymdrechu, i bob stori lle mae Dafydd yn ymddiried yn yr arglwydd ac yn anrhydeddu'r arglwydd, mae yna stori lle dyw e ddim. Chi'n sylwi? Mae hwnna'n wir jyst yn y Beibl i gyd. I bob stori lle mae Dafydd yn hyderu'n yr arglwydd, mae yna stori lle mae'n ofni'n yr arglwydd. A weithiau, chi'n cael cymysgedd o bob un. Lle fan hyn mae'n ymddiried yn yr arglwydd a mae'n ofni ar yr un pryd. A mae hwnna'n atgoffa ni nag yw e. Mae nid Dafydd yw'r arwr yn y stori. Yr arglwydd yw'r arwr. Yr arglwydd sydd yn ffyddlon, yr arglwydd sydd yn fuddigwr, yr arglwydd sydd yn camu mewn pan ni'n ddiffygiol ac yn dangos gras. Yr arglwydd sydd yn siapio Dafydd, yr arglwydd sydd yn meithrin Dafydd fan hyn, yn ei baratoi i fod y brenin fydd e. A hyd yn oed wedyn mi fydd e'n frenin sydd yn cwmpo'n fyr dro ar ôl tro. A mae'n werth bod ni'n cofio, wrth i ni fyw bywydau o fod yn o'i fuddod i'r arglwydd tra'n syrthio, mi fyddwn ni yn syrthio dro ar ôl tro. Mi fyddwn ni'n cwmpo. Does na ddim un ohono ni sy'n gallu dweud dwi'n mynd i fod yn berffaith i fydd i'r arglwydd. Ond mae'n hyder ni yn yr un sydd wedi bod yn berffaith i fydd. Mae'n hyder ni yn yr arglwydd Iesu. Achos dyna beth oedd yn sefyll mas. Dychmygwch, mae'n cymryd un peth bach i Dafydd i syrthio. A mae'r un peth yn wir i ni nag yw e. Dyw Dafydd ddim yn unique. Dyna beth o'n i'n dweud ar y dechrau. Peidiwch ei edrych ar Dafydd a mynd drian ar Dafydd. Mae Dafydd yn ei rhywbeth da ac yn sydyn mae'n cwmpo i ryw fai. Mae'n ennill rhyw frwydr a wedyn mae'n ei camgymeriad enfawr. A dyna fel mae hi gyda ni, ynddo fe? Ni wedi profi'r arglwydd yn ei ryw waith rhyfeddol trwom ni, yn ein defnyddio ni, yn ein bendithio ni mewn ffyrdd lle ni wedi ymddiried a hyderu'n yr arglwydd. Felly bod ni wedi, sa'n gwybod, pregethu'r efengyl i rywun, a gweld rywun yn dod yn Gristion a dathlu. A'r funud nesaf, i ni'n siarad yn wael am rywun, neu ni'n dweud celwydd, neu beth bynnag yw e. I ni'n cwmpo'n fyr. A dyw e ddim yn cymryd lot i ni i gwmpo'n fyr. Ond dychmygwch wedyn, bob sefyllfa y mywyd yr arglwydd Iesu, pob cyfle gafodd Satan i demtio fe, pob tro dde wedi blino, nath e ddim ofni, nath e ddim cefni, nath e ddim mynd o flaen i wellus yr arglwydd, nath e ddim syrthio, nath e ddim colli golwg ar air Duw. Chi'n meddwl am Iesu'n yr anialwch pan oedd e ar ei wanaf yn gorfforol. Fydd e dal yn gwbl ffyddlon, yn gwbl ddibynnol, yn gwbl i fydd. A dyna pam mae gyda ni waredwr sydd mor rhagorol. Un sydd yn sefyll yn y bwlch. Un sydd yn ennill cyfiawnder ein mwyn ni. Bywyd Crist ar y ddeiar yw ein cyfiawnder ni. Ac oherwydd hynny allwn ni ddod o flaen yr arglwydd a gwybod bod ni'n cael ein derbyn ein bod ni wedi syrthio dro ar ôl tro. Ac felly os ni'n teimlo'n bell i ffwrdd ac yn tristhau ac unwaith eto yn galaru, mae hwnna'n beth da bod ni'n galaru am ein cwmpo ni, am ein syrthio ni, cofiwch, mae gyda ni arglwydd sydd wedi bod yn gwbl ffyddlon. Ond ar yr un pryd, dyw hynny ddim i ddweud, oherwydd hynny, y dylen ni ddal ati i fod yn hapus i gwmpo, oherwydd fod yr arglwydd wedi bod yn ffyddlon. Ein braint ni, fel gyda Dafydd fan hyn, yw bod ni'n cael ein dysgu beth yw calon yr arglwydd, beth yw ewyllus yr arglwydd, beth yw bwriadau'r arglwydd ein mwyn ni, oherwydd gan fod ein arglwydd drosto ni, mae e'n teyrnasu. A gweddiwch felly y byddwn ni yn byw bywyd o ildio un gwaredwr.
Fydd ar ôl dydd. Nes i nodi ar y dechrau ein bod ni i wadu'r hunan, cario ein croes a dilyn Iesu. Mae hwnna'n rhywbeth dyn ni'n atgoffa'n hunain ohono bob dydd. Bob dydd. Mae e'n strygl, mae e'n frwydr yn erbyn y cnawd bob dydd. Ond cofiwch, chi ddim yn brwydro yn eich enw, yn eich nerth, yn eich gallu eich hunan. Ych chi'n gwneud hynny trwy ras yr arglwydd Iesu. Er mwyn ei enw. Amen.